Good evening. Itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Kongnongla. Pohela headlines. Prime Minister Narendra Modi para legal fraternity logote global legal framework banai kena cyber terrorism aru poisa tuka khel logote samna kuribole koise. One Nation, One Election Committee te pohela laga President Ram Nath Kovind para loi kena Nai Delhi te log kurise. Nagaland Governor La Ganesan para koise, Onam tu ekta alag festival ase, jontu para sob dhorom laga manu khan eki logot milai di ase, aro pura dunia logote milai kena Nagaland State Social Welfare Board para International Day of Sign Language tu manaise. Itia pura khobor. Prime Minister Narendra Modi para aji legal fraternity logote cyber terrorism aro niyam nohoi kena poisa tuka kamai kena thokabaji khel kuria logote samna kuribole global legal framework banabole koise. 2 din rakhe International Lawyers Conference Nai Delhi te aji phujor khulai di kena Prime Minister para koise, cyber terrorism hobi, poisa tuka khel hobi, artificial intelligence nohole itu niyam nohoi kena cholai lua hobi, dunia para itu issues logote samna kuribole global framework dorkar ase. Tai para koise ki sorkar ekla para itu kuribole naparibo, kintu alag alag desh laga legal frameworks para eki logote milai dibole dorkar ase. Prime Minister para koise ki ketia dhamki tu pura dunia nimite hobo, tetia itu logot samna kuria tu bi pura dunia karne hobole lage. Tai para bhasha aro kanun laga simplicity tu janai dise. Modi para koise ki legal professionals laga experience para kam kuri kena independent India laga foundation takut kuri dibole ase. Tai para koise ki judiciary aro bar para Indian judicial system laga guardians hisabe bishi sal thaki ahi ase. Modi para ekta developed Bharat banai dibole goal kamyab kuri dibo nimite India te legal system karne mojbut, independent aro sob eki rakhia foundations karne dorkar janaise. Prime Minister Modi para asha janai dise International Lawyers Conference 2023 tu bishi kamyab hobo aro sob desh para dusra desh khan laga sobse bhal practices para hikibole moka tu bi pabole paribo. One Nation, One Election Committee laga sobse pohila meeting tu aji Nai Delhi te rakhise. September 2 tarik sorkar para eight member committee te pohila laga President Ram Nath Kovind para loi kena banai dia para Lok Sabha aro State Assemblies te elections tu sat sat rakhibole laga issue te examine kuribole ase. Constitution of India aro dusra statutory provisions niche te itia rakhi thakia framework sai kena committee para recommendations khan banabole ase. States khan para ratification kuria tu constitution laga amendment para dorkar hobo na nai, itu laga tu committee para examine kuri kena recommend kuri dibole ase. Stakeholders logote consultation rakhibole, subject te research kuribole aro working papers laga tayar khan kinaka kuribo, itu karne panel para kotha bata kuribole ase. India te One Nation, One Election laga concept para Lok Sabha aro sob state assemblies karne elections khan eki logot sat sat rakhibole bhabana ase. Itu elections khan ek din ekla te nohole somoi milai rakhi dia bhitor te sat sat rakhibole bhabana ase. Nagaland Governor La Ganesan para koise ki Onam para manu khan alag alag dhorom, jati aro economic status para eki logote milai di ase, jontu Onam celebration laga atma ase. Malayali Samajam Kohima para Onam celebration tu Heritage Kohima te aji jorka kuria samoi jok loi kena Ganesan para koise pura dunia te Keralites khan para ekta hisabe milai kena eki atma te Onam tu manai ase. Tai para koise ki Kerala te Onam nishina dusra kono festival nai, jontu para sob para mani loi kena manai ase. Governor para koise ki Onam tu ekta alag festival ase, jontu para sob dhorom laga manu khan eki logote milai di ase. Tai para koise etu nishina festival para Kerala laga manu khan logote dhorom, jati nohole rong alag alag nakuri di kena mila jurai kena bohibole di ase. Governor para jama kuri thakia khan logote Kerala laga sundur state chari kena tai khan sob Nagaland state te livelihood karne ahi kena bohi ase aro tai khan logote nijor tradition aro customs khan thik rakhia logote mon di kena sob abostha te milibole paria aro ekta hisabe milai kena thakia te mon khushi janaise. Celebration somoi te Governor para HSLC 2023 laga kamyab hua student Abhi Chakko logote award kuri dise. Pura dunia logote milai kena Nagaland State Social Welfare Board pra International Day of Sign Language din tu aji Kohima te "A World Where Deaf People Can Sign Anywhere" laga theme te Nagaland Resource Centre ekta NGO logote milai kena state te adolescent chokra aru chokri khan opor asol dorkar rakhi kena manaise. Occasion te kotha kuri Deputy Director School Education IA Yomi pra department pra etu laga alag alag schemes khan agoti SSA nishina aro etia Samagra Shiksha khan nishina initiative uthai dia khan janai dise. Kintu tai pra koise ki etia bi bishi kam kuribole baki ase. Sign language tu dusra sob language nishina kinaka hobo etu te kotha kuri kena Yomi pra koise ki jodi schools khan pra hunibo naparia khan nimite curriculum friendly ekta ani dile etu pra bacha khan laga ahi thakia generation logote bishi inclusive samaj te barhai dibole paribo. Special guest hisabe Additional Secretary, Department of Social Welfare aru Secretary NSSWB Potino S Kolo pra din laga significance janai dise. Tai pra koise ki sign language tu ekta asli language nohoi bile sob pra galti bhabana thakile bi etu tu dusra sob spoken language hisabe advance aru complex nishina linguistic term ekta ase. Tai pra koise ki preventive health programs takut kuri dibole, awareness campaign bishi rakhibole aru kamyab hua kissa khan kobole rasta khan bisaribole dorkar janaise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra etu khobor tu News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima pra hunibole paribo. Tuensang Police pra 57 sal Jose VG logote etu mohina 19 tarik POCSO Act niche te dhorise. Ekta press khobor te Superintendent of Police Tuensang pra janai dise, 19 September te Holy Angel School Tuensang te puria kunuba chokri laga baba ma khan pra khobor pai kena tai khan laga bacha khan logote nijor school headmaster pra molest kurise bili koise. Complaint pai lua loge loge ekta case tu Tuensang Police Station te POCSO Act niche te darj kuri kena huda hudi kam tu jari jaise. Huda hudi kuria samay te complainants aro victims laga statements khan record kurise aro accused Palakot district pra thakia jun tu etia Tuensang te bohi ase, tai logote etu eki din te dhorise. Huda hudi khotom kuria pasot te accused tu judicial custody te pathai kena dusra din te investigation pura hobole nimite rakhi dise. Victim laga statement record kuria tu bhi somoi milai rakhia bhitor te banai kena court logote dise. Etu logot SDPO aro OC Women Police Station Tuensang pra school te jai kena etu nishina ghotna khan te eki accused shamil kuri kena jodi kunuba dusra ghotna khan hoi thakile etu janibo karone bhal pra inquiry kurise. Kintu dusra ghotna khan hua laga police logote khobor kuria nai. Telecom Regulatory Authority of India, TRAI pra consultation paper aji release kuri di kena telecom, broadcasting aru information technology sectors te research aru development te mon uthai di ase. Paper laga bhabana tu etu sector te research aru development uthai dibo karne comprehensive ecosystem banai dibole ase. Telecom, broadcasting aru IT sectors te technological age barhai kena milai dia tu bishi jaldi barhai jai ase. Etu consultation paper te TRAI pra age kuri thakia desh khan laga research aru development ecosystem tu innovation laga space te explore kurise. Paper tu TRAI laga website te rakhi dise. Stakeholders pra comments tu ahia mohina 23rd tarik tak te dibole matise. Prime Minister Narendra Modi pra tai laga mon bhabana kotha khan tu desh aro videsh te thakia manu khan logote Mann Ki Baat karyakram te Akashvani pra ahia kali phujur 11 baji koi dibole ase. Monthly radio karyakram laga etu 105th episode hobole ase. Karyakram tu Akashvani aru Doordarshan laga pura network, Akashvani website aro News on Air mobile app te prasar kuri dibole ase. Etu tu YouTube channels khan Akashvani, DD News, PMO aro Information and Broadcasting Ministry te live stream kuri dibole ase. Akashvani pra karyakram tu Hindi te prasar kuria loge loge regional bhasha te bi prasaran kuri dibole ase. Aro hawa pani khobor te India Meteorological Department pra halka pra moderate borkhon toh bishi jaga te hobole logot kunuba jaga te tufan logote bhari borkhon toh North East te 23rd aru 24th September te hobole janaise. Eki somoi te Kohima te aji maximum temperature tu 23.2 degree Celsius aru minimum temperature tu 17.4 degree Celsius record kurise. Khobor ses te headlines dubara janai ase. Prime Minister Narendra Modi pra legal fraternity logote global legal framework banai kena cyber terrorism aru poisa tuka khel logote samna kuribole koise. One Nation One Election Committee te pohila laga President Ram Nath Kovind pra loi kena Nai Delhi te log kurise. Nagaland Governor La Ganesan pra koise, Onam tu ekta alag festival ase, jontu pra sob dhorom laga manu khan eke logot milai di ase, aro pura dunia logot te milai kena Nagaland State Social Welfare Board pra International Day of Sign Language tu manaise. Aro aji rati laga Nagamese khobor iman di ses kuri ase. Apni khan sob karne bhal rati hobi.